des fois c'est ça, tu traverses un... C'est pas souvent quand même que j'en ai eu autant. Un champ de fleurs comme ça. Alors de loin tu sais pas trop si c'est un banc de sable ou si c'est des algues qui fleurissent, mais construction d'un nouveau pont. Orléans, on voit pas grand chose de Orléans. Les remparts sur le côté là, enfin les digues là, on voit pas le. Tout au loin on voyait des deux trois clochers, mais là de l'eau, on voit pas.
côté là. Tu plisses des yeux, hein. Moi ça a été ça tout l'après-midi. Le soleil là-haut qui tape et le soleil dans l'eau qui tape. Bon là on arrive à Beaugency. Je viens juste d'appeler pour réserver quelque chose pour dormir. Hier 70 km, un petit peu plus je crois. Et puis aujourd'hui je vais être à 67, un truc comme ça, 67, 68. Donc là c'est bon, le bivouac de hier soir était pas terrible. Hein. Donc là on va bien se reposer, bien dormir pour pouvoir continuer. Et vu que maintenant je vais toujours vers l'ouest, ben, ça fait que tout l'après-midi j'ai le soleil dans les yeux, à la fois reflété sur l'eau et en direct à taper sur le caillou. Là, je me suis arrêté, là j'ai fait 67-68 km aujourd'hui, donc c'est pas mal. Et puis je sais pas si tu vois, c'est les coups de soleil je sais plus, il n'y a plus très longtemps, je sais plus trop quel jour on est moi. Donc les coups de soleil là ça y est, ça fait des cloques et puis la peau elle commence à partir, donc c'est que ça a dû bien chauffer. Et puis sinon le truc qui me chagrine un petit peu plus, c'est hier soir j'avais un petit peu mal, bon, on voyait rien. Ce matin j'avais un petit peu mal aussi, mais on voyait rien toujours. Mais là ce soir, alors je sais pas si vous allez forcément voir, on va essayer. Là on va mettre tiens, à hauteur du poteau. J'ai une sorte de bosse à ce niveau-là, ça me fait mal. À peu près là où il y a le poteau. Donc, je sais pas si on voit bien ou pas. Mais c'est vrai que hier, fin d'après-midi, j'avais un peu mal. Ce matin aussi, dans la journée, c'est passé. Et puis là, ça revient là quand on relâche là. Donc voilà. Bon, demain, j'aurai sûrement mal aussi.